Więc jaki to ma swój kolejny odcinek stworzenia kalendarza adwentowego. 8 odcinek, zaraz zobaczymy, co mamy plany. O! A! No czekajcie, bo coś mi się tu wysypało. Zobaczmy, poczekajcie chwilkę. Pierwszym razem ja myślałam, że to jest kopystka, ale zaraz zobaczymy. Co to jest? Aha, ej, zobaczcie, Szlajć wymyśliło buraki dla konia. Albo do jakiegoś innego zwierzaka, poczekajcie. Wyostrze. No wyostrze. O, to są buraczki. To są buraki na takim... Tak, to są buraki. Po prostu najprawdziwsze buraki. Po prostu nie wierzę. Jakieś tam zdjęcia widziałam, że jakieś warzywa wymyślili, ale... Wow, super. Tak, buraki. Okej. Na pewno moje konie się ucieszą. I teraz, jutro pamiętajcie, że otwieramy 9. Więc do zobaczenia.